Nyob tim peb tid mas, nyob tim peb mas nws muaj tos lawv hais tias muaj txiv nroj dawb, txiv nroj dub, txiv nroj nciab, txiv nroj ntsuab no. Txiv tuaj yog rau hom txiv nyuaj. Peb caw nram peb nrad ntau tshaj txiv nyuaj na. Nws muaj rau yam txiv nyuaj. Ib yam cia txiv nyuaj loj li na. Ib yam cia txiv nyuaj loj li na. Ib yam cia txiv nyuaj dawb na. Ces ib yam cia txiv nyuaj dawb thiab txiv nyuaj plaub li na. Ces ib yam cia txiv nyuaj uas no, cov uas txiv nyuaj cia es dawb ntawd tsis tuaj plaub na. No lauj, tso me tshiab tshiab plab os. Muaj ib yam ces rau yam xya yam yog. Ib yam ces txiv ces luaj no, yog lub txiv, yog lub Muaj li no. Tsis pum lub qhov thiab. Mus txog nrad mam pom. Ho txiv khawb na nyob teb chaws no kuv pom ob yam xwb na, peb yam xwb yom. Kuv lub ko thaj kuv tsis zoo na. Txais lub ko kuv zoo, muab tes lub thaj, thaj dluab. Rau qab hnub no, lub txiv chaw nws muaj nws os.